in lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sianawmsa Zogam tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zogam galkap pianna. Kei Zogam galkap ka kipiakna. Zogam galkap ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Pupa mah bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Khoi, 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 khoi. Ha, ha, ha. Zomi, Zomi. Takkheh, takkheh. Dam hiam o, dam hiam o. Leitung bup a om itbel ngaihbel Zomite dam tek hiam o. Tang bang dam maw Zomi, cina khatvei kihopi masa ngei. Khei, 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 khei. Tuni takin a khatvei ZPCC Fundraising Committee hanciamna tawh online CRP ahi zongin ah, online fund zonna ahi zongin ah kipan kik thei ding in ah Topa in hun pha hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in ah, tuni pen i hun nasia mahmah ding ciangin ah na na share sak ziahziah un cih a masa in ah gen nuam hang ei. Nitak zanih val tawntung hong makaih i biak Pasian a min phat masa hang in, tua bek tham lo in ah nitak sim a hong etsak, hong share sak, comment hong pia, star hong pia, GoFundMe ah sepna bawlna vaihawmna khempeuh ah hong panpih Zomi it le ngaih teng tungah nakpi takin ah lungdam ei cih a masa in ah lungdamna kiko photphot dih ni guai. Khei, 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 khei. Thasan, thasan. Ka gam ka lei ci-in ah khanglui papite in ah hanla sa in ah a na ot ziahziah mah bang un ah tuni in ah Zogam le Zomi a dingin ah khatvei hong khawm kik ding hang ei. Khai, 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 khai. Comment ah i zongin ah na na share sak ziahziah vo leh star khawng zong guahzu bang sak dih ni ei tuni. Nasia takin ah star khawng guahzu bang liangin ah zusak ziahziah vak hang ei. Ka lai, ka lai, hih lai-ah star 500 leng suk hi nei, na sia ei, na sia ei. Khut kibeng pah ziahziah bek ei, na na en suk un la, star te zong kek kia guahzu bang liangin ah star hong puak suksak ziahziah dih vo guai. Gam le lei maban, Zomi Movement kalsuanna Pasian hong hehpihna tawh maban hong limci toto in ah tuni ciang dong Pasian hong kalsuanpihna tawh tu laitakin ah i makaite, i Zomi makaite zong vai thupi tuamtuam tawh maban limci tak gelkhawm, vaihawmkhawm, tukhawm cih bang danin ah Zomite a dingin ah a hun a neihsunte uh iksi khet lo in ah, neihsa sum le pai bek hi lo, tha le ngal bek hi lo, a thu a la a kisam bangin ah international level tak tawh na a kisem ziahziah cih khawng i muh ciangin ah lawp mahmah, thangah huai mahmah hi. Zogam Charter 6 a na i kalsuanna le i maban Pasian hong hehpihna tawh nisim in ah maban limci Topa in hong musak zel ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in, tuni in ah Zomite sungah i kipumkhat theih nading le Zomite sungah itna veina tawh mipil misiamte kaikhawm in ah i online CRP tuni takin ah nitak 200 val hi a, tua sungah Zomite sungah khanlawhna lianpi, minam khanlawhna lianpi Pasian in zong pia in ah kipumkhatna ki-itna khang in ah i fund zonnate zong kilawhcing to semsem, kimuibun to semsem ahih manin ah thangah huai le lawphuai mahmah cih a masa in ah gen nuam hang ei. Tua mah bangin ah Zogam maban, Zogam galkapte vai ahi zongin ah Pasian hong kepna le Pasian hong ompihna tawh thusia lasia lakah kim le paam, thauvui thautang mai-ah, gal le sam mai-ah Pasian hong kepsak in ah zingvai nitakvai nuam takin ah hawm thei bek tham lo in ah tu laitakin ah zong Zogam a kem a cing ding khangthak tuailai momnote nuntakna kham in ah gam le lei a dingin ah kipiakhia in ah training sang kah ziahziah laitak uh ahih manin ah tuni in ah i mabante limci le thangah huai mahmah hi cih masa in ah kigen nuam hang. Tua mah bangin ah tuipi gal a om Zomi gam le lei a it a vei, minam a khual, Pasian zahna takna tawh gam le lei a it mipite in ah a beisa i piakkhiatna le i mapannate mah bangin ah tuni in zong khatvei thasan khawm kik in ah Zogam galkapte a ding hi ta leh, i Zomi Movement a ding hi ta leh khatvei kisungkhia in ah kisuk pha kik in ah khatvei thasan khawm kik dingin ah kizawn hang ei. Tu laitakin ah Kalaymyo pan a hong kahto Kawlgam galkapte, SAC te zong Taingen dong, Hiangzing dong tungto ta cih kiza in, tua sungah Zogam sung lut toto hi in ah, tua sungah kidona tuamtuam zong om tuak in, bang bai zongin ah gam le lei a dingin ah, i Zogam galkapte mapanna ahi zongin ah, i Zomi Movement ahi zongin ah, i lawhcin theih nading le i gualzawh theih nadingin ah Pasian kiang mah kuamah tekin ah thungetna i phawk tangtang dih leh thu i nget tangtang dih zong a thakin ah kicial phapha hang ei. Tua bek tham loin ah dentak ciangin ah zinmang limci mahmah khat kinei ahih manin ah Zomite sungah nainganzi politics ah i muan mahmah zinmangpi khat kinei ahih manin ah den ciangin ah dotnop ahi zongin ah a om bangbang comment ah suak taktakin ah kidong thei dih hi cih tua khat zong a masa in ah pulak nuam hangin, tua bek tham loin ah tu laitak online fund zonna pen mipite zong kibah kei ta, kithanem kei. A hangin ah fund zonna hong tam luat tak ciangin ah mipi lam pan zong a kibah thei thu ahi hi. Ahi zongin ah tuni in ah ZPCC fundraising nasepna le Zogam movement pen bah le thanem cih bang tawh maban tun lopi in ah a kikhawl thei, a kinusia thei thu om lo ahih manin ah i maban pen i zop nadingin ah sum le pai, tha le ngal mah kisam ahih manin ah tuni in ah khatvei thathak san in ah gam le lei adingin ah ma pangkhawm kik leng ut mahmah, lunggulh mahmah hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Lucky Star number 1 i cih tu laitak a i kansan me, i kametna i ticket pen dal 1000 bek a kibawl hi in ah US gam adingin ah, ahi zongin ah Malaysia, Singapore ading, ahi zongin ah India, Kawlgam dong ah ngah thei dih leh Korea, Europe ah cih bang danin ah a munmun ah ngah thei dingin ah kigel ahih manin tua zong a kuamah peuh in ah tua tawh tha i piak dih, mai pankhop dih, dollar dal 1, ei, ticket khat ciangin ah dollar 10 ta bek ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah online panin ah nong leisak ziahziah nading uh. A ticket kipinkhia, kithohkhia in ah kizuak lo ahih manin ah online bek mah kizuak ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah online panin ah i tha i kipiak ciat dih cih a masa in ah kigen nuam hangin. Tua mah bangin ah Zogam sungah ZNV i neih mah bangin ah gam tuamtuam ah zong ZNV a nei i hih manin tua gam tuamtuam sungah a diakin ah gampua a om Zomite ZNV member a lut nai lo peuhmah a manlangin ah hong lut mengmeng un. Dollar 10, 20 tawh, ringgit 10, 20 tawh gam le lei adingin ah mapanna ah hong kihel hamtang un, ma hong pang hamtang un. Tuni in ah i tuam tata, i tuam tai kei hangin ah gualzawhna om tuan lo ahih manin ah mun khat ah sungkhawmin, mun khat ah zekkhawmin ah, mun khat ah nekhawmsakin ah, zangkhawmsak, zekkhawmsak lengin ah i kipawlna sumte in ah man hong nei dih a, hong zekcing mahmah, hong tangzai mahmah dih ahih manin ah tuni in ah tuinak tuamtuam panin ah i lak se sangin ah tuinak khat mah luangkhawmin ah i gam i lei puakhawm, zunkhawm lengin ah i ma Pasian in hong honsak semsem dih cih upna le lametna nei ih manin ah ZNV member hong lut nai lo khempeuh a manlangin hong lut un cih tuni in ah zahtakna lianpi tawh hong cial phapha ung ei. ZNV member a lut dih khempeuh in ah Zogam Charter a pom i hihna kha leh ZNV member a kilut thei hi ta. Tua ahih manin ah tu laitakin ah Zomite adingin ah policy kician a nei, policy a i zat ahi i Zogam Charter bek mah om ahih manin ah hih bek mah tu laitakin ah kalsuanpih in ah tu zawh a sawt loin ah i picinna le i khantona tawh kituakin a sawt loin ah Zogam Council dongah i din zawh nading, i len zawh nadingin ah tuni in ah leitung kiuliam Zomite mapankhopna kinaksa mahmah ahih manin ah hih ZNV member hong lut nai lote zong manlang takin ah nong lut nading un ah zahtakna tawh kithum hang. Tua bek tham loin ah ZPCC nasepna sungah, Zogam Charter 6 a kalsuanna sungah department tampi tak om ahih manin ah tua sungah panmun deihte, na pil na siamna, Pasian hong piaksa talente na zat theih nading munawng tampi tak om hi. Tua lai-ah a sem a bawl ding kicing lo ahih manin ah tuni in ah na pil na siamna Zomite amah dingin ah nong zatkhiat ding, nong kipiakkhiat ding cih pen tuni in ah a kuamah peuh a kizawn hi hang ei guai. Hello, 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 hello. Ka lai sai. Comment khawng om hiam o, star khawng a kibehlap hiam o? Star khawng lawn ziahziah vo leh. Hih lai-ah Zogam Charter thu hong gen vo ci-in ah Zogam Charter pen nisim phial mah in ah a kihong den tak ciangin ah online ah i page tungah zong sim theih dingin ah hong kikoih den ahih manin ah tua pen na na etsak le uh cin ah kitel mahmah in ci. Tuni bel i hun i ngaihsutna sangin hong zekai zaw ahih manin ah, hong kihong man lo suak in kitelsiam ni. A beisa i live khatnate na en kik le uh cin ah Zogam ciat a kihong den hi. In thu masa kong thum nop ah, thu pen i theih loh manin ah, mihingte kisia ci-in ah Lai Siangtho sung a gen mah bangin ah, Zomite in ah thu kiduh het lo. Zomite in ah i lawp le i zak nop pen bang hiam cih leh, galkapte Zogam sungah CNF te khawng tawh kikapna khawng om dih in ah, tua teng thau ngah hang ei, tua zah thau ngah hang ei, tua zah letnet ngah hang ei cih khawng i gen takteh mi kilawp bek e. Hi na taktak a nainganzi ahih kei leh Zomi movement i cih pen thu tawh a kikalsuan ahih bangmah in ah, thu i theih zek dih pen nakpi takin ah thupi maw. Tua ahih manin ah i Zogam ciat ate a sim nai lote in sim ni. Tak ciangin ah i mipil misiamte thugennate limtakin ah ngai ni. A diakdiakin ah hih i live ahih kei leh hih i page tungah mipil misiam tampi takin ah thugenna hong nei khin. Bek tham loin ah tu laitak Zomite sungah i makaipite in ah thugenna hong nei den uh ahih manin, a mimal muhdahna le mimal khat etkhelhna lel tawh i thugen i lasakte na mudah lo dih, a thu a la uh limtakin ah na na ngaihsak le uh cin, tua in ah pilna tampi tak hong pia bek tham loin ah Zomite in ah kipumkhatna thu a man khat na na om gige tawntung ahih manin ah, tua thuman thei peuh lengin ah ki-etkhelh na dih, kimudah na dih, kilangbawl na dih om peuhmah lo. Tua ahih manin ah thu zong i tel zek dih a kuamah tekin ah hanciam ni, cih Zomite tungah masa in ah hong vaikhak nuam ing ei. I ready ta hiam aw guai, tuni zinmang dih pa i sam nai diam aw. Share bangzah pha hiam aw, na na share sak vo, tuni a hong en khempeuh in ah a share lo peuhmah nam kei vo. Mi 100 val, share 100 val a phak loh phamawh maw. Tua ahih manin ah mi 100 val pha pan, mi 130, mi 100, share zong 120 val ta maw, na share lua, view pen 1500 om ta maw. In bangbang i cih zongin ah Zomite kipumkhat masak dih thupi maw. Tua i kipumkhat lohpi in ah, gualzawhna om thei peuhmah lo dih. Tua mah bangin ah i makai, i mipil masa, i miluite zong zahtak lopi, amau theih lohpi khawng a na i vaihawm le zong kigualzo tuan peuhmah lo dih cih pen i theih gige dih. Amau pen a kum uh zong cing ta ahih manin ah limtakin ah hong active zawh kei ua le zong amau tung panin ah pilna la a, amau thudot bawl a, amau i sepzia i tel lohte dong a, idea la a maw taw, tua tawh i kalsuan theih dih pen nakpi takin a thupi maw. Hin tuantual tau ahih manin ah kei a tawh kituak nawn kei ci-a i makhelh nop zanzan le tua pen in ah khelhna lianpi hong piangsak Zomite sungah. Tua ahih manin ah khanglui paunak ah lamdawt tawnnuam kumkhua tung lo cih khat om buang hi ven maw. Khanglui ten zong tua bangmah in ah tulai khangthak ten ah emotion khat tawh na khat peuhpeuh i makaite kihawm thoi in ah kimakhelh mang nuam e. Ahi hang tua pen na man vet lo. In ah tua ahih manin ah nainganzi sepna, tawlanzi nasepna sungah tua bang gawp pen piang thei peuhmah tuan lo maw. Tua ahih manin ah i mi masate, i makai masate zahtak in ah a thugennate uh, hong hilhnate mang in ah zui to leng in ah amau pen lampi tampi tak a na siksa uh bek tham lo in ah galvai savai hi ta leh, nainganzi movement ah hi ta leh, amau pen a sinna uh, a tuakna uh, a tuaksa uh thu tampi tak na om khin ahih manin ah amaute i lamlahna le amaute i lamsialnate i zuihsiam dih pen nakpi takin a thupi hi cih khatthotna tomno ci ni ei, lawp zel hang ei, tha ngah kei hang ei, ka lai, ka lai. Mipite i muh takteh nuamsa hanhan zel hang ei guai. Kai, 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 kai. Star bek nong na lot ziahziah dih vo. Bangbang ei zongin a dai lo lawmlawm sa hang ei. Takkheh ZPCC Zogam ciat a thanggo sukte ka lai sai tua dih ei. Tha ngai ngei. Pu Zias Khup le Pu Tial Pau te zong khat veivei mipi ngaih zia hong thei henla thu hong gensak kik zel un makai lamte. Tua zong thupi mahmah in ah, ahi zongin a i theih dih in ah i makaipite pen buai mahmah uh maw. Ei pen ei hun ngah danin amau ngah lo. Tulaitak bangin zong i makaipite in ah vai thupi tak nei in ah meeting a nei uh hi in ah. In cinomna amau pen ei dan in ah hun ngah zo lo uh ci ni. Tua hi in ah Pu Thang Lian Pau bang zong hi ta leh India gam sung a ding in ah buai mahmah, Zomite masuan mah ding tawh. Tua mah bangin ah Kawlgam lam a te hi ta leh, US lam a omte hi ta leh buai mahmah uh in. Khat veivei hong gen sunsun te uh pen nih vei thum vei ngai kik leng ut hi ngei kei maw? In a gensa te uh thute limtakin ah na ngai kik zelzel le uh cin ah, tua zong ei mipi lam panin ah thupi mahmah ding. Hih lai-ah hih teng hong gensak zelzel un ci ei. Suan Mung Guite lungdam ei, tua ding hi ei. Kipumkhatna in gualzawhna hi, Jesu min tawh i gualzo ding hi ci ei. Pu Joseph Thang Kap in ah hi lua ei. Tha nga ngei, lungdam ei. Khai, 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 comment khawngah hong at suk un la, star khawng zong guai, guahzu bangsak ding ci ve leh. Bangci dai kei siang e. Kua teng lut nei ua maw, hong lut peuhmah. Na khutpi bek uh ahi zongin ah, lap cih khat bek ahi zongin mah tawh hong hih suk dih vo. Kimu lo zong sawt in ah, thaisan thak zel kei a leh khat veivei mihing ih manin ah, nasep tawh kibuai, innkuan vai tawh kibuai, vai tuamtuam kineite ka hih manin ah khat veivei kithak suaksak zel dih ni. Takkheh ci dih vo. Comment ah takkheh hong at suk dih vo. Khat vei takkheh ci khawm dih ni. Khai le guai, lungdam hang ei. Tuni in ah Pasian in hun pha ei teng kimu khawm kik ding in ah hun pha hong pia in, a diakin ah Kawlgam lam a te zing pha vo, sun pha un la. Singapore, Malaysia lam a te sun pha. Korea lam ah, Japan lam a te zong sun pha un la. Europe lam a te nitak pha ci ni in. US lam zong ko nisuahna lamte bang khua zing khin ta. Hi nai zongin ah ko Mawngtheng time ci in ah nitumna lam a omte pen khua zing nai lo maw? Ci khat hi in ah nitak pha tek ni in ah i omna ciat ah Topa'n thupha hong pia tek hen la, gam le minam mah Pasian in ah kipumkhatna a thakin ah Zomite tungah hong tungsak ngiat ta hen cih i lunggulh mahmahna pulak hang ei. Khai le, khai le, i mipi lam pan zong i ready a leh tuni takin ah hun limci tak hong zang ding. Kum 5 sung Hluttaw sungah nasepna tawh maban Zomi movement a ding in ah a dingkhia, a sepkhia Pu ZCD Pu President Pu Gin Kam Lian tuni in ah khatvei thugenna hong nei thei lai ding in ah hun hong ngah ahih manin a nakpi takin ah lungdam hang in. Khat veivei hih bang i cih ziauziau ciangin ah amah hihna le amah i pahtawi zah ding ahi zongin ah, i pibawl zah ding zong a kipibawl thei lo suak bangin ah, ahi zongin ah Zomi sungah hih bang gam le lei minam a it a vei i neih pen nakpi takin ah thupi hi hang. Thupi hi maw? In tu laitakin ah kuakua in ah Zogam Zomi i vei hangin ah a mun a mual ah a sem zo kiom lo in ah, Hluttaw dongah a tu zo kuamah kiom peuhmah lo in ah, thuman tak le citak tak tawh Pasian zahtakna tawh na om tinten uh ahih manin ah Hluttaw dongah Pasian in ah tutna nuam a na piak uh hi in ah, tu in ah amau Zomite mailam ding hi ta leh a beisa nasepnate tung panin ah a muhna uh tenkhansa lak ding a kipanin ah advice hong piak ding tuamtuam thu tampi tak om ding ahih manin ah, tuate mipi lam panin ah limtakin ngai ni in ah, Pasian in ah tuni ciang dong cidam ludamna hong piaksak in ah, Zomite sungah thugen theih nading ahi zongin ah, Zomi maban nasep nading tampi takte zong sem zo bawl zo lai ding, gen zo lai ding in ah Pasian in cidamna hong piaksak manin zong Pasian tung mahmah zong nakpi takin ah lungdam hang in. Tuni takin ah eite tawh hun zang khawm kik thei ding in ah, hun buai kawmkal ah mah tawh, manlah kawmkal ah hun hong piak manin zong zahtakna le lungdamna ko phapha hang ei, ama tungah zong. Tu in ah Hluttaw Pu ZCD President Pu Kam Lian zahtakna tawh hun pia in ah ama deih tantan hun hong zang to ding in ah, amah hun a pia hi ni in, mipi lam panin ah i thapiakna le i pahtawina in ah star ahi zongin ah, tak ciangin ah live share te tawh tha pia ni. Tua bek tham lo in ah, a sawt lo a laibu a kibawl maw, Pu Kam Lian i hong bawlkhiat laibu zong kithohkhia nuam ahih manin ah, tua ding a huh nuam peuhmah in ah, pek khat pek nih, 10, 20 a pia nuam peuhmah in ah, online ah ahi zongin ah, hiah comment ahi zongin ah hong at suk un la, Pu Kam Lian nasepna i pahtawina in ah a laibu bawlna zong lawhcinna ngah theihna dingin ah pek khat pek nih a pia nuamte zong suakta takin ah kipia thei hi cih zong tangko hang ei maw. Lungdam ei le Pu, hun hong zang to vo le. Lungdam ei guai. I Zoom na bawl loh ciang ei zong YouTube pan na ngai zel in. Gen loh phamawh khenkhat om in maw. Ken ka gen loh khenkhat bel a cingin gen thei kei ning in laibu sungah a ni a kha tawh kicing takin ah tua hong suaksak ning in ah laibu mualsawh zing tua thupi maw. Khatvei in ah i gen zong kicing mahmah hi hang. Ngaihsunsun leng gen huai hun khat a kigen kha lo zong an maw. Tuate tunin gen beh cing. Ko Dawtdaw pen ka kah sungin cin kum 4 sungin maw. Kum 4 le kha 10 ci se bangin maw. Kum 5 cingsak lo cianga Dawtdaw panin ah kumpi in ah diplomat ci naingan taka i passport tawh paisak thum om ung. Kei tawh Pi Cing Ngai Mang tawh Pu Kham Khan Thang tawh hi. Tua ciangin ah Pu Cin Sian Thang Guthapa pen Tainta dia committee ahi hang a kum tamin cidam phat loh le a mit ha loh tawh amah pen committee bekah kiseh zong committee tu zo mengmeng lo. Ina amah bel gamdang kipaisak pai lo ci ni. Hih diplomat tawh kisai in ah lamdanna khat bilbel ah tua ei passport zang lo in ah tua tantamante passport a ci khat hong bawlsak in ah ei zong visa lut kul se lo. Amau Dawtdaw pan le hong sam gamte kosele ten visa va la ziau. Hidang US bang hamsa mahmah ci leng maw. Man hong zaih ziau. Amau va ten hong ngah ziau. Ci bang danin baihsak bilbel uh. Tua ciang hih Kawlgam pan tantaman passport pai pai ciang a nopna khat ah vanleng kuan ah Dawtdaw pan le Kawlgam ah thukan SB ten hong kha, gate hong kha, bangmah sitsina zong om se lo. I pai hilhial ai ven. Tua pen tantaman passport tawh i pai man ci ni. Tua i tuntunna gam ah zong Kawlgam tanzung ten hong dawn. Tua ciang American kumpite i bang za hiam thei khangin thunei pian ten zong tanzungte hong dawn khawmin tua US bang Homeland Security khawng lut kul se lo hong pass ziau ci bang danin a khon zi khat bel om sak e. Tua ciangin ah tua bang a pai teng pen midang tawh kithuahsak nuam pha lo, vakvak ding pha lo. Kei bang ka pai sungin ah tawmaw tawn pen mong hawh mai ve. Vak khia ding ka ci uh le tanzung a ngak pan, Uncle aw, ko tavuan eng vak se dei in thusia le sia khat om kha le ko tavuan eng cin hong vaksak lo e maw. Ci bang dan a bel hong control sak uh. Tua hi in ah hih Pi Thawng Suh Dawtdaw pen ko li kah. Ukatha pa Pu Cin Sian Thang pen Tainta dia committee hi in ah a thuak committee wan hi in zong amah zong a ngap lo tawh committee CO zong tu mengmeng sak lo. Gamdang zong sawl lo ci ni. Tua hi in ah a masa pen in ah Pi Thawng Suh Dawtdaw a Pi Ngia hi Min Ten committee ah a tun yi mu a sem Pu Kham Khan Thang hi in ah amah bek hi pah, ukatha kici amah tun yi mu. Pu Kham Khan Thang pen tua bang ia KG class 12 a cih tan 12 tawh kisai in ah South Korea le, sorry, South Africa le Japan a pai uh. Tua va lih lam uh. Hih tawh kisai kong gen nop bek, pawlkhat in tua tak kisinsin pen galkapte ahi ci mawkmawk. Galkap ta hi lo lua kisa. Aung San Suu Kyi gelna tawh kibawl KG plus 12 hi. Hih pen Thein Sein hun lai nung khat vei kipulak ngeina kizom zo lo. Ahi hang hih tawh kisai in ah nupinu zong a lawm teng tawh kisiat lo. Doctor Teng Lun an cih pa pen England pan a Pi Ngia hi tawh doctor ngah hi in ah. Teng Lun in pen hih KG plus 12 kul kei, tua bang man pah hen la i sin dan le i hilh dan puah pha leng ci. Tua le puah pha hen la tua KG 12 plus te. Tua ciangin ah tua Doctor Teng Lun pen tangnaupang sunga bak kah ta ci pia le tuate Piu Piu Awng te pawl tawh kithuah in ah, nupinu thugenna Naypyidaw MIC thu ah, thakhat thu ah sanda piah laidal lak vat mawk em. Tua pen nupinu heh lua. Chau se chau ga i bang tawh mansak kei ro. Tua kipan Dr. Teng Lun tawh hong kikhen ci ni. In Dr. Miu Teng Zin le. Tua pen i theih ding khat ah, tua pen SAC te bawl education system hi lo. Aung San Suu Kyi makaihna tawh a kibawl KG plus 4 hi ci maw. Tua i theih ding. Tua hi in ah, Pu Kham Khan Nang gen khat ah, a thuthuk luai ken, a ngaihsut luai khat ah, ko Hluttaw ka kah tek uh hang a, piang ngen a kitawt a vive pian in ka kah ngei lo ci ni. Ei bel pha dawm ei, Kawlpi van Zangkung vanleng Mandalay khong tuang zel. Zanggam a lawm teng bang vanleng tuang ngei lo na hi mawk ve. Vanleng kong gak nong an gak thei lo. Ci a dong a ham sa. Pu Kham Khan Nang gen a nuihza khuai bilbel khat ah, Japan a pai sungin ah, tun masa kin ven nang len in ah, ni khat vang ni ci in ah, a khasan na ka leu ci. A khanpih pen Dr. Khan Mai in tua pa tawh a man vaksan. A Dr. pa na a vak ding ciang a, tua no kiang zom ding in kongkhak a kiangah kat khat kilakhia ci leng maw. Kilakhia lo, a man lakhia lo mawk in kongkhak khak kha. A tun kik ciang a kong kiang thei nawn. Khatvei ciang a kizu ta dan. A tua pan a kawngta pai dingin master key tawh honsak un ci leh kihong ding pen hongsak lo in ah, a kongkhak ah na lusu kei in zan thapai khuadam thuakin nam kei cih bang dan in ah a hamsa veve. Tua ciang ko Hluttaw pan zong Tainta ziza kihel danute numei khat South Korea pai in ah kisil. A kisil ciang a, a tuisa hong kha in a khak kik nang thei nawn lo. A tuisa lo mahmah in a khe hong sa kei ta ci. A cih nang thei nawn lo in a nik pen i awm ciang tento in ah kawngta tai suk. Tua a pau thei lo ciang a kawngta te kai. Tia ten lam nang sa lo ci. A zui leh a tui khak leh a hon na thei kha lo dan cih khong dan om ve ong a ko po. Tua leh tua tawh kisai kong gen ma lai, kong gen ma in ah Pu Cin Khan Pau te ong a lo tama committee a pa ci Malaysia pai ve. Pu Cin Khan Pau bel mah a lungsim siangtho in thu im khol lo. Amah leh i Magoite khat NLD pan a pa khan khat a om hi na. A kisil ding ciang a hotel lian zong kitung ngei lo mawk a ciam a bathroom an lut. Tua a kisilna kuang kiang a leilak a kiphah mainul kangte om seven. A tua pen a kinul nang sa. A khang a lem suk ziau le mainul tampi tak a kiciang mu kha lo ve. Tua pen thei lo mawk in tua nuai a khenul nading tawh ka kinul keu ci. Tua hong tun cia gen ding a hong pan. Cin Khan Pau te ma pio ne mi ni hai lam ten ta kici kei na. Ci bang dan a a ki-am pian kei. Tanta uh a kipai ngeingai ci ding hi maw. Tua in a Pu Kham Khan Nang pen Kawlgam bup Pi Thong Su Hluttaw a Pi Ngia i minten muh maw committee ah a tun i muh hi cih tua maw. Gam nih pai South Africa le Japan pai maw. Tua teng amah tawh kisai maw. Tua ciangin Pi Cing Ngai Mang leuleu pen Hluttaw mah pan a pai hi na, Pi Thong Su Hluttaw upadi cian committee ve mah. Tua panin ah Belgium ah Europe Parliament lila ia pai uh hun khat maw. Tua paikhiatna maw. Tua sa lamdan leuleu Kawl vai. Pi Mang pen Pi Thong Su Hluttaw upadi cian committee ci leh la gen khol lo mawk in ni khat Pi Thong Su Hluttaw pan a Tamada Win Myint mai bil nuam hon khat in ah la gen lo in ah Pi Cing Ngai Mang pen Amyotha Hluttaw ah koih kik in tua Win Myint makpa pen Pi Mang mun ah koih mawk e, ci ngia khia e. Hluttaw pan tua kinial khol lo ci ni. Tua le Hluttaw man ciang kei le Pu Kham Khan Thang ka lunghimawhna Tua laitak pen U Win Theng thu neih lai hi na, U Win Theng inn khan a hawh. Tua thupiang teng gen. Tua le U Win Theng in na khawl dih uh ci. Khawlsak phot in a. Tamna U Win Myint phone seh. U Win Myint aw, tua bang, tua bang Hlutdaw ah na mapa pen Tainta party pan Daw Cing Ngai Mang tawh a sa thu hi. Kilawm lo hi. Hih upadi cian committee NLD tam mahmah lo maw, khat tawh khek ve ua. Hih Tainta party khat om sunsun khek ci bu. Cih mah kawng bu ci. Tua le U Win Myint a, amau phone pen speaker hong ai ciang a, tua no mei ci lai ung e ci, tua teng tawh kiho. Tua zawh kha khat khit ciang kilaih kik pah e, Pi Mang, Pi Thawng Su Hlutdaw mang tung kik. Kawlten lamdang sa mahmah. Pi Thawng Su Hlutdaw kithukimsa khat pen kha khat sungah kilaih kik cih om ngei lo e. Tua pen U Win Theng in zong Tainta party khat hihna tawh zong ngaihsutsak maw. Ci bang na Kawlte kimaivil dan bel a gen ham mahmah hi, tuate pawl ning hong kawikawi maw. Tua dan teng hi na, tua ciang na kei leuleu pen Lukhani Committee, Human Rights Committee ah member hi na. Nipi sim, nipi kal sim bangin meeting nei le nungai lo do sungah ko te. Ang thu lamdang lua gen kei ung, galkapte bu chok Win Theng a ci, a ci khat kihel ve. Tua lo Tainta party bang bel kei bek kai ve, tua lo NLD teng ve hi. Tua le Lukhani Committee pen, Human Rights pen ka tavuan uh bang hiam cih leh Pi Thei Wunzi khut nuai hi na, thunginn tengin zebet sakhan khong sit cihte pawl. Tua dingin ah Kawlpi, Gunkhawng, tua ciangin ah Indaiji thung, tua ciangin ah lo khawhna zebet sakhan, Zaza cu khawngah pai ung. Hong paisak maw. Tua le Zaza cu, sorry, ya, Indaiji thung ka pai lau na. A langsa tam zaw pen zatang vive, muisiwa nai maw kai ve. A pa sanin maw. Tua le gamdang mite a kiman om cin kai le. Mizote khat nam kiau ko vai ve. Amah pen Tamu gei a kiman sa kang tawh hing ci. Neina teng pai om lo hia, melthei khong, ken melthei nei lo, kuamah hong pai kei ci. Amah sumtang kipia thei lo na, thawng upa kia, tua hi pa ka mite uh hi na, sum tuk sawm nem khat pia kai ve mah nuam pek mah ve. Ka lungdam mahmah ei ci. Tua bang deuh deuh program gige hi ei mi zong mu thung sungah. Tua le lamdang lai khat ah, a le dan hi middle school ah maw, Ciang Ozi siang siama khat Gunkhawmte hi na, Mawlai lama a sem. A sang hun ciah pai ciang a man zong sum ngah theihna ci mawkin a sun sebel sunga zatang na pua hi tawh ka kiman. Tua bang thung keng ci khong gen ke in zatang tawh kiman na tam khe mahmah. Ci dan khong thung i ka muh khe na maw. Tua ciangin za tua thung kete na a kisepsakna munah hun khat lan tua lai pen bawng zang loin mihing in a lo kaisak ci mawk hi ve. Nitha pen tua lan 100 bek pia dan hi. Tua le ko zong ciamten dong. Tua khit ciangin ah hih zebet a paite maw, nitha khan nading Vuanzipa tung tensak ning ci tua gadi pia maw, tua bang dan in ah tua pai to. Tua ciangin ah ka tun kik uh teng tom gen le, Pi Thawng Su Hlutdaw ah ko i committee uh ka tha pan ah ka khual tina teng khempeuh a sian khan sa khuak. Ina, kung tei kisapna maw, thung kite om dan. Tua ciangin ah, ze sakhan, ze wunthante kuata cin lohna ci khawng maw. Ana se teng ten ina, Pi Thei Du Wunzi pang kah tua lai ah. Tua teng ciangah, kei zong, tea break, coffee break ci ni, om khawl in, a khawl sungah, Du Wunzi pa kiang va pai, amah, a mai-ah tu ci. Wunzi aw, dena, committee tengten bangin ah yeskhante pen thanem mahmah. Ko Tedim Tonzang zong ka yeskhan uh hoih nawn lo. Tua ciang a chok thong pen neu. Numei ta ding a khan tawm om lo. Numei thung kiam ciang numeite bang ya wun thante na kikoih cih bang dan. Tua ciangin myone zum zong hoih nawn lo. Tua ciangin a ye wun thante kua ta zong hoih nawn lo hi ka ci ka gen le. Kawlgam bup pen a baih lo hi ci. A kipuai lo, a kihih zo lo. A yang tua le tetsaya myone ye mun thau khan sakan la ing tene ci nai veng ci. Mun song mun ken ci. Bilbil nungah lai ka ten zo a sawt lo a Tedim Tonzang ah yeskhan lam nading, myone mun lam nading, a chok nading. Tua ciangin ye wun thante om nading, inn lem nading, budget om kepaina pi thong sum mah pan maw. Ina a kilam ci ni. A yang lam nang ka sak khat ah ken zong ka phawk kha khen lo. A min gen nang la hoih kei ven. Tua tender ngah khat in ah hong pai in ah, Pa Lian aw ci. Tum teng 5 hiam teng 11 hong pia hi. Bang hang hiam ka ci leh, hi lo, nang Pi Thei Wun hi tung na ten man ah hih palik len teng kilam pha. In ken tender ngah ka lungdam ci pong ahi. Kum 4 val ka kahna sung ah lungdam ing ci a le sung pia tua bek thei mai bang. Tua dan in a thupi veve mi khat hi maw. A min gen leng a hoih khol ken cin tua ding dan khong om bilbel. Tua ciang a Pi Thei Wun hi pang vai hon sana Tedim Tonzang palik kat wun thante kua ta ding. Tua ciangin a lokap maw, a chok thawngte a thakin hong lamsak hi ci tua ka sep thung maw tua kei pu khak teng maw. Tua teng dan om ven. Tua ciangin ah tua teng ci bilbel phot ni. Sanggamte u te nau tu le tate in te king khat a ko Hlutdaw ka kah sungin ah party in thukimna khat nei. Khasum pen teng 10 hi in ah 20% pen party budget a khiat loh kha uh. Tua in ah tum pia khe deuh ten amau pawlpi tak a sawm a khat ci leng 30% mah pai khe pah le na. Tua kawmkal a siamsin cih mah bang cih mah hong pai in no ei mi la khasum tam sang pen ci mawk in. Una ngen ngen e sum kikhiakhia cih pen kong tam in. Teng 10 bang ka san uh hang ngahna zong tam, a cian om pha mel lo. Bang hiam cih leh Hlutdaw pen kha khat le leng bang kihong. Tua khit ciang khak inn lam ciah lo phamawh ta ciah. Ciah ciangin a pen ko ka nupa uh om kai ciang uh kei a ding bek vanleng sap hong pia ciah le kuan. Innkuanpih nu a ding pia lo ai ciang a lamsap double den. Eng ko tun ciang khat le in huina motor tein dong khat hel ci bang dan ina sum bel kikhol zo lo. O kha sung maw. Eng Hlutdaw bei kuan 19 kum ciang bel 20% hamsa deuh ei cin 10% khiam deuh maw. Tua ciang ute naute zong koi mi peuh ah i panna tek a maw, hanciam tak mah khiat kul zong hi ci. Tun zetai US te bang tum khiat uh tawm sa mai pong kai ve. Ko zong 20% bang khiat ci le amau zong a ngahna sung pan 2% bang na khe mawk le zetai US pen a hat khe mahmah ding ai ve. Tua zong ZPCC fund khong zong na khe tek le ang maw. I khuai tui minam a ding tampi tak phattuam nam ding ci pe. Tua ko i khiatna tungtawn a tong gen nuam hi. Kei le lo pen dukhani committee om ci le Zangkong a om IRI zum pan US ah Capitol House ah seminar khat om in tua kah ding. Tua lai Capitol House en ding, lila ding cina kipai. NLD pan Saw Tin Win a cipa pen Tin Win i chu nan khen thun min upa hi. Tua ciang Li Su te Khongdam Phu pan ang pai khat. Tua ciangin kei SNLD pan Siante Nan Kham Nei. Tua ciangin ah NLD pan Tunno kiang lam hong tung ven. Tua numeinu khat ci ni maw. Tua nu pai kai ve uh. Tua ciang 16 kum December ni 3 pan ni 9 dong ahi ve. Zingsang nai 9 khawng kipan breakfast ne, tak nai 4 nai 5 man. A tua Capitol House le hong koihna uh zintonna pen khe tawh kitung ziau le gamla khol kei. Tua bang na kipai. Lamdang ka sak khat ah, hih Capitol House pen amau i lutdawh innpi ci ni. Tua innpi pen Thomas Jefferson te hun lai-a inn a om bangbang a phiat lo. A nuai-ah to sukin that 7 bang pha ci ve. Ko pen a nuai nung pen ah thusinna nei. Tua lai-ah pen Kawlgam pan, tua ciangin Mongolia pan, Kazakhstan pan, Peru pan MP teng kikhah. Ei gam tek a thupiang Letdaw Cini teng kigen, tua a tomin maw. Khat vei nong gen khin bangin ah, a lamdanna khat ah, Mongolia le Kazakhstan pen kiho thei ve, bang pau hiam ka ci, ko Russia pau thei tuakin kiho thei uh ci bilbil in a sem vive. Tua ciang Peru pan a hong paiten la, amau Spain pau zangin ah, ia, a hun uh, a US a makaiten thei pah lele kamphen kul lo. Ko Kawlgam pan a te bel, Tanzung pan hong puak kamphen numei khat le pasal khat hong kician mahmah. A zat denden ka dot le ko naingan taka a kamphen a Tanzung teng sawl a pai kawikawi hong ci khong gen siam mah uh. Ei gam thu tek gen ci ni tomin maw. Tua danin lutdawh a om dan. Tua le a hun hong kal a senator te kahna, Parliament Hall ang paipih. Lamdang ka sak khat ah, amau a pen Kawlgam a tawh kibang het lo. Party zui a uniform silh zong om se lo. A ut bang tek uh silh le. Tua ciang a thugengen om napi in inn pua canteen om hiam thei khang e, coffee khawng moh khawng tawi lutlut ang tum zel a pusuak zel om ngeingai. Tua ciangin ah thugen nuam peuhmah a mai-ah mai om in tua, stand om in tua pai va gen. Tua khit ciang a lian a deuh tutphah hoih ci om tuan lo. Tua tanglai tutphah chete maw. Ya, Thomas Jefferson te hun lai tutphah bangbang. Kawlgam a dan a kingap hi te na ci bang om lo. Tua pen ngina a khiat cing khat uh a zahtak huai thupi sa. Tua le khat vei ka gen mah bangin ah, senator teng pen a kum tam pian tam zo, tam pian uh, khangno lua tam uh khem na. Tua le amau senator khat in ah zum khan khat tek nei uh e. Tua dang ni le thum in. Pawlkhat senator ten bel Lai Siangtho mun le ama man suang ven maw. Ama ngaihsutna ci khawng suang. Tua ciang a lamdanna khat ah Kawlgam tawh kibalna khat ah, Senate a thukhensat pen manlang taka tua amau office a zum ten sem in kha khat kha nih sunga a kawngthe phaw lenlen ci mawk ahi ve. Tun Kawlgam bang lutdaw in ah vuanzi ten hihsak ning a cih promise a piak un 200 val ahi ve. Ko lutdaw man ciangin 115 khawng bek kiman zo ahi ve. A cian lai la kizom nawn lo ci ni maw. Ina kikhai tuate pawl ah amau na sem taktak ci ni, a sem ni nong kicing. Tua le a senator te omna tungah that khuh dan, that khat om in tua tung pan ko en suk. A tutphah kibang lele. Tua lai ken ka phawk khat ah thu ngen ngiat tu hi. Topa ni khat ni ciang Zomi khangnote hih lai mun ah tusak in cia thu ngen kai ve. Eng bang hun ciang tu diam thei khang in maw. Pasian ka thungen nang dawn le beng tu ve uh maw. I khangthak ta ding ei thu a thu ngetsak a thupha pia te dan hi ngei. Tua nong san thei uh le san thei lo thu ka hi. Tua ciangin ah hih pen ko ai ai te paina vai ci ni. A lamdan mahmah na khat ah ni 9 ni pen sun ciang a man. Nitak lam ciang a Washington DC pan New York vanleng tawh leng dih ta. Phone hoih lo in ka vanleng uh leng pak thei lo e, sawtpi tak ngak. New York ka tun ciang pen khua mui mi mel tai ve. Vanleng delay ngah ei ko Tua nading pen na leng khin ta, lap lo. New York a tang kuang. Tua le Pu Hau Lo Suan in a mawtawte le PA pang dawnsak in a, kei tawh tua NLD pan Saw Teng Win tawh Lisu Party pan a pa tawh ko teng thum amau in a giak. A zi Pasian thu gen pipi ven zan te pai maw. Tua le bang thu khat om hiam cih leh, a hi vai dan. Nina ka gen, Paikhiat a kipan Hlutdaw zung le SB ten hong le hong sepsak in bangmah buai lo, hong en lo, passport zong check mel lo. Tuna zong America bang Homeland Security te kiang lakse lo, amau va hi ziau, kisetsi lo. Tua le ka vanleng delay na New York a tam kai ciang ua, a vanleng dang khat Singapore Airlines zui ding ci ta. Tua lai zui ding ciang a khatvei passport hong en kik. Hong et kik ciang a piatana lianpi khat hong pia. Bang hiam cih leh, aite sapna Saw Teng Win hi lo in a, zan liak a hong nusia, Takhai Party pan, ANP pan, U Lah Sawi ve. Amah zan liakin AA te kiang om ing a ci pa hi in a, gall cancer tawh Myawa si ven maw. Tua pa pen a min a Saw tuak pa bilbel ai ve. Khat pen Lah Saw, khat pen Saw Teng Win. A sihna a nung le mai kileh uh. Tua teng buai. Hong buai ciang a, ai zum ten hong delh in a, ama ding vanleng le mat tuam le. New York pan Yangon maw, tua hong leisak kik in. Khatvei ciang a hi vai dan. Ei, tua lai kumpi sem ten. A Teng Win pen, Lah Saw pen, a min sapna pa na pin paisak lo mawk in amau mi khat paisak cih bang te. Hong vai ta mah mi. Hi, U Lah Saw le thupi na khat a. Pyidaungsu Hlutdaw, Tamra Win Myint na Hlutdaw ka tha sep lai. A thugen ni a lai ve. Bang hiam cih leh, U Lah Saw na, a thugenna khat tungah, ko Zakhaite, Bamar i ci Kawlte maw. Kampau khat pen, Hlutdaw ka tha pan, kilawm lo cia kho. Lah Saw le hangsan bilbel in a. Okatha hi ka thugen laitak nawngkaisak ken ka lungsim nawngkai hi. Ci em dawng ngam in kum 5 sung phial ah Hlutdaw okatha te thugen a nial ngam bel amah bek om kici ngeingai ven. Tua bang ciang in a. Amah zong mipa mai khat. Ei ang tua a kihel ding ciang galkap mangpa hong deihna tawh kei pen bang bang hialam na lut ing. Hong ci ven, phone hopih ven tua ciang kiho thei in a. Tua a sih ciang kiza maw lung nuam lo. Mi hoih, mi pil. Tua ciang amah pen U Tan a zi khen pek khawh kihel khinsa khat in a. Pilna nei khat. Mangpau Manglai zong siam e, Manglai zong zang ko cu sin peng hi. Tua pa, mipa mai ma khat le a hih ngam na maw ka ci tua. Lah Saw tuk sai tua. Hong gen bei bang in a. Tua ciang in a. Tua teng nim nan ci phot le. Kei kihelna ciang a maw. Tua ciang in a. Tua to vai lam pan leuleu pen. Ni khat, Pyidaungsu Wunzi, Doctor Min Chui, Chiang Mai Wunzi, Hlutdaw hong pai. Amau tawh kisai khuisa nam ciang a dawng ni hong pai ve. Tua le, di break ciang a kei ama kei va pai. Wunzi pau ko Tedim pen, Tedim nei a, zani thei lo ding hiam cia ka dot. Man, iPad khat nei a ngen ziau ve. Khasima cina tua dah, OPD tua dah. Tua ciang, a duel luna tua dah ci sei nong ce ve. Tua zan ka den zani piak ding zah dong pen cina tam lo hi ci wa kai ve. Ken bel, hi lo hi, Wunzi aw. Cina tam luan, a tam lo ciang khat vei ciang, siamahte zum khan hong na lum hi ci hong gen. Tua le la, a cian khat hong pe ning in a. Ka den nei a ten ken la. Si zong tu cheh nading le siavuan siamahte i quota ding hong ten ve ci. Tedim ka tun to ciang Tedim a myone siavuan pan lai hong bawlsak in hong thau khan. Tua ciangin ah Tedim zato tu cheh sawng. Tua ciangin ah siavuan siamahte quota ding building thum. hong atsak. Tua le i zato a kizang ning operation cia kizang ding. Tua kaihci ba nia khong hun khat pa sak ven amau zato ten ten cin. Tua dan teng te ning ina. A yang Pu Kham Suan Mung Cian Khai a kah lai na. Tia wan siama te kuata ding building khat na a sak tua a lungdam huai. Ama kah lai nu. Tua pian te dei. Tua hin zato kuata dong kia. Ina building kuata pen thum le li bang pia in ci dong a se wan siama te om na ding. Tua pen bang hang a phawk ka hiam cih leh, Tedim ah Doctor Sawt Tan Thaw om lai na. No Tedim ten ngaihsun hong ci. Zato pen a ka den tam dong thupi lo. Siavuan siama kicing ding, sitadang nei ding, hong om ding. Tua hong om theih nading a pen amau inn peuh sap ding hi lo mawkin, om theih nading uh kuata hoih le pen amau thanuam hi ci. Tua phawk kai ciang a tua siavuan siamate kuata ding ka tenna maw. Tua tek sai tua dan hi na. I sepkhiatna maw tua tua kisai. Tua khit ciang le u len bawm lai hiam ci le. Gen ding nung a bei pian pat phial ve. Dena tot do te ngit pan na maw. La so kim lai so te ngun kipaisak mi mek ci te pawl khong bel. Kei la thu nei nai ko ken a he huai simsim. A la so bel khat vei media dong gen e tua vai. Ken kisam na pin kei min da tua pa pa hi. Ci khong bel gen kop ni ngei ven ma. Ama bel gen ngam de le. Ei bang, ei sang hang zaw ci ni. Tua khit ciangin kong gen beh lai dingah ei zong na peuh mangngilh nemnum thei zel ve ang. Dena ka gen e. Tua Pi Ngei Min Tin Muh Committee pen kammal kithuap khin in. Pawlkhat in hih SAC te Pi Ngei san in kah kei un ci khong. Suaksak gen kei bong me mipil pipi. Lai sim zen leu, kan leu, Aung San Suu Kyi bawlkhiat KG plus 12 ahi lam tel lo mawk ei ve. Galkapte bawl tawm sanit peuh sasa mawk ei ve. Ci bang thanemna tampi tak ei mi ci. Tua banah kong behlap nop lai-ah hih census tawh kisai 44 kum ah pen hong sap ciang, Zangkong tai lo dong sam in a kei le Pu Zan Za Mung kah ve hong no. Tua lai-ah Wanzi Buchok khin zi hi na. A yang Buchok khat ahih manin a qualify veve ka sa. Hih sungah mi khon pen a za sim om mai ve. Lai en het loin lot ngan gen thei zet lo. Lamdang ka sa ve. Tua le don nop ding dong thei ci. Keimah ding tua na, tua le Wanzi pa aw, thu khat dong nuam ing ci, dong ci. Hih Kawlgam ah minam 135 pen British kumpite bawl census 31 kum ah hi na. Man lo ding hi. Tua sungah ko Zomi bang pha lo. Chin State ah Zomi pen population in ci le seh thum sawt seh khat bang a pha hi. Ko pau kibang lian, lai kibang, ngeina kibang lianlian ci khong ka gen leh, aman nen leu cin tuang gen kei khang cin a, hih sunga kho nambat a nei lo peuhmah in a, a chia cin a, Aadhaar 914 gelh thei hi uh teh ci hong gen e. Ken tena bang tun Zomite bang ci khong gen e maw, tua ciangin a Siannite bang tailai a cin ci thei ci khong sin pia. Tua zong tua kong gen tawm hi lun. Pawlkhat in a thu na kan lo mawk in a, RFA, VOA te nung U Khin Zi, U Tho Khin Zi interview a gen, Obama Zomi ci khong gen. A yang pawlkhat mipil pipi, mi thuthei ding pipi na, hih 914 gelh pen gamdang mi ta hi, Rohingya te bek hi a ci khong kei ven. Tua hun lai a Teng Sing a suya na, kua khat li Aadhaar sungah Rohingya ten gelh thei lo ci a thu nangawn a suak, talensa nong na pai ven. Tua pen sim kha lo mawk in, hih pen Rohingya ta hi, naingan cia ta hi a ci kilkil bang om mawk in. Ci bang dan in a, tawm khat zong thu thei deuh ten a gen nuam ten kan zak ko sa. Nung sawt nai lo deuh khat in ah, sa zin a khat YouTube a mu khat in ah, ei mi khat mai bawng, Kawlpau tawh. Doctor Sasa aw, 914 Zomi Lumiu tawh kisai bangci ngaihsun na hiam ci dihdih la. Ei, hia pa bel pil ka sak. Dawng vet lo. Ei, Chin Pyine sung a om teng kikhen thang mang leng koici mawk thei ding, hih ana sin koici phiu zawh ding ci bek ta dawng zia ve. Tua in ah, pawlkhat bangin a 914 bang pen Zomi ta hi a cici bang om lai ve. Na khih lo lua kisa 914. A ra kho a at pen sagih bang giat bang phai ve. Gentehna bangin ah, Dawaite bang Bama sungah pasak ve. Dawaite in ko Bama hi kei ung. Dawaite in ta hi ung a ci ve. Tua ciang tua i Khandi tawh a i Siante bang a kho sungah Sian ni kici ve. Ko Sian ni hi kei ung, tai lai hi ung ci mahmah uh tampi tak sagih bang kigelh e. Tua ciangin ah, Kuki ten zong, Kuki ci khong a gelh om e maw. Tua 914 kisai hong gen beh pa. Tua i theih ding khat ah, u le nau, mipil misiamte, thu ngaihsun theite zongin, khangnote in hih census tawh kisai i et kik ciangin ah, Chin State bup ah pen kho nambat 401 pan 453 om ahi ve. Tua ngai pen Chin Pyine ah minam 53 om a ciang ciamteh ve. Tuni kilaih lo. Yang, na en pha kik le uh cin, na sim pha kik le uh cin, a khasiat hoih mahmah khat ah, en kan lo mawk in ah, hih Chin Pyine sunga 53 sungah bang om hiam cih leh, Naga le Meitei khawng ka te mai ve. Tua leh hih kipsak ni ci mawk leng, tuni sanggam Meitei ten, ko zong hih Chin kho sungah pau ung, amau kho nambat 402 ahi ve. Ko kho nambat nei ung ci leh en bang ci mawk ding. A tu mah zong Tonzang gam ah Meitei galkapte om a, gam sungah om kei ci leh, ni khat ni ciang ko zong hi ung ci mawk leh, kumpi ten tai in ta pia ding uh ci zong ngaihsut huai khat ahi ve. Naga bang kihel lai. Naga pen ei kia kihel ci khat a amau, Naga ten Naga kupa yau cho khun di ta nangawn a ngai ve. Tua khong pen mipil misiam thuthei ten kan zek leng a ci kai ve, khangno ten zek. Thutel lopi a na hi ciang nuam pha lo. Hihte pawl pen kei muhna hi na. Tua hih census tawh kisai maw. Census ciangin ah Zangkong ah TBCY ah Tayansa Sinlen Poi bawl, Kawlpi a bawl, Tamu ah, Khamtung a bawl. Tua na ngam bang kei le Pu Pau Lun pai hung in maw. Tikha khawng, Aicin khawng, tua ciangin ah i Cikha kiangah bang ia, Khuadam khawng a maw, pai kawikawi in tua khen. Tua ciangin ah hih, tua takin TV panin ah, MRTV pan NRC, Tainta a sisin maw. Tua lai-ah pen Chin Pyine panin ah pau nam nih kizang ahi ve. Laizo pau le Thu a cih nam nih ngah ahi ve. Ei ang Kayin te bang nam thum tang ahi ve. Sagaw Kayin, Pu Kayin, Tawngpua Kayin cih bang amau thum. Tua manin ko zong Zomite a sisin khat deih ung ci-in ah, tua piancil i duh un ci pa pen ka mel thei in kam tawh gen. Lai hong bawl un ci-in pen Halkha pan a piancil i zum a ten lai hong bawlsak e. Piancil i zum pan zong Zomi a kiciaptehna. Tu mah man zong Sakai Zua te ciah Tainta bata kisin a, hih Zomite lai Zomi pau kisin hi, tuni zong bata khatin kisin hi ci genkhia. Tua zong i sanggam Khalkha lam ten a theih ciang a, a va kan kot uh leh, i thei nawn kei, kum 10 a sim a kisin a kikhel thei lo ding hi, ci-in ah tua. Tuni dong Sakai Zua te ciam lai leh kan kei bang tua la kisinsin lai ci maw. Tua sang ka te ka pu dam maw ci khong, a ne lo maw ci khong ko ten thei lai lak kei. Ei zong ei a ten ka Chin pau khong va thei kei. Tua dan a om hi na. A yang lai teng tawh ten thautha tampi tak Zomi hi na maw. Tua le ei ten theih cianga duhtamna pa Henry Pu Van Chau ina ko zong Lai bata saka hong hisak in cin a man ci mai leng duhtamna khat in ama pau a tawh na phul kei dan. A phul ciang vuanzi ten ngaihsut haksa e. Tua teng tua ei a ngah ding kim lai dang pen nong kaisan pen dingin a tuni dong ua ka a khe a ci lo ai pen. Khat vei ciang ei zong ei a teng mah thupi kisa amau zong Lai bata tawh gen nuam ci leng Khalkha pau mai ta ve maw. Tua ten nung ai ve. Ei zong a man hong hih teng tung cianga vuanzi ten zong ana hiam en sawn bei cia hong din khawlsak galkap pumpi kah dong hi vai a kivaihawm nawn lo cih maw. Tua kong gen beh na pum ina tua dan teng bilbial hi na Hlutdaw i paizia tua. Hlutdaw pen hih gamdang kipai den e. A yang Tainta party te pen hong tam seh khol lo ina NLD tam in amau pai. Amau zong mihing hi mawkin khat le khat ki-engin kihaza ke kikhiakhia ke mai sa mai maw. Ci bang dana na om bilbial. Tua ciangin ah khat vei lang gen khin hangin Hlutdaw sung pen minam party dit manin ei vai in gen thei, upadi, sikhan upadi vai in suinui thei. Pima party ten amau party bulte, bulpite thukim nam lo a suinui thei lo, gen thei lo, sikhat hong mikmek hi. Tua pen i Hlutdaw i nop loh zia senpi lo dan maw. Tua le citaka Hlutdaw kum 5 sung aitanga Hlutdaw magazine kibawt le ken pen tuno engmet Hlutdaw cia kong sin tawh lai bawl kai ve. A tomina Hlutdaw pen nuam mahmah ding, taka thu kigen thei ding sa ing. A yang lettuih ka kah ciang na hi kei mawk hi na. Suakta lo, Hlutdaw ka than power nei. Party lianten amau mi teng a control dingin Hlutdaw zong kusle koih. Hlutdaw kusle te ut bangbang gensak lo. A lai ten ding le khuisen ding peuhmah pen ten khol in suakta lo hi ci ken article khat a cian a ke. Tua ciang Ukthah pa Pu Cin Sian Thang in tuno mio len do na se te za suk pen lung hing chai ni la khat a ci thulu khat mah tawh aman ka mang gen ken a cian a ke. Ama atna pen bang hiam cih leh kei lamet pen hih na se te za suk pen 10 kum in ah ZNC te i birthday paudam October 24 in Kalay Declaration cia a kihawm lai pan hong piang hi na. Dutiya Pinlung, Pinlung ke do do, Dutiya Pinlung khaw yu yan ci na. NLD pan bang nupi nu le U Lun lo nga le len ma thuai ve. 57 in thuai lo ci pai. Tua bang dan hong piangkhia hi ci khong gen e mang. A yang December kha ciang nupi nu suahtak ciang ka daw buai khat kibawl in ah, ukatha pan a lai teng sim, tua hin, tua teng tua teng le ma thu, tua NLD pan zong hun tente, tua uk tinu te zong le ma thu khin hi ci gen. Tua le Aung San Suu Kyi in ah, tua le thukim ping sang ning. A yang in ah ci sese ve. Dutiya Pinlung cih mawk pen kum 80 dektak cing in ah, sawt lo ta in ah, a hun kizui in ah, na se te za suk Pinlung ci ni ci dih mawk in. Na thukim dih uh hiam a ci ciang a, thukim khang i va ci tel ta lo in aw le ci. Man hong huh tak un ci tawh. In a min pen, Dutiya Pinlung a pai ta. Sorry, na se te za suk Pinlung a pai. U Cin San Thang genna pen, ama ngaihsun ah, ning a UN pan a zong a om sa. Leitung bup zong hanthot, tong pun sai. Tripartite kimu masa ding. Tua lai-ah NLD galkap kumpi Tainta, Tainta sungah Tainta party le Tainta thautawi gel ding. Tua teng mi 40, 50 kimu masa phot ding. Tua thukimna tungtawna kam mipi sampan ding cina. A tua mawk pen thakhat tua Mi 809 kisam meimei. Party zui ahi zongin ah, tua ciang i tainta kusale ci bang kisam in ah, tua ciang thau tawi ten mu. NCA letmat thu tung tawh a kisap ciang pen tua na set i za suk pen lung ngila kha hi bilbil na pin pen lung vai mahmah kigen kha lo ai. Pen lung sa suk pen tuni dong a kongte kiphaw zo lo hi ci kigen lo. Utte kigen. Committee khat a khat in ah minute 5 ciang bek gen khawm pe lai. Tua dan in ah pen lung ngila khan zong kum vei ba kibawl hang kong ci dak bawm lo. Tua dan in ah ei set ken. Tua ciang tua ka Satan teng khempeuh ken bel sa cian bawl ing in ah, kun ya zui sang sung ta ve. Ya tai khete gal ka mang pa. Ko bel ko tin tet ci leu min. Sa hi sia in ah. Man bel tua a min bel Yi Mon Cin sok sa ve no. Tua pa chom kai sa ve. Tua bang dan bilbel teng tawh kipai toto dan hi na. Teima tung zo lo. Tua ka rai buk in zong e. A tangtung zo nai lo Zomite maban ka cih sese na. Tuni tangtung zo nai lo. Ya khol pe beng tong lo. Tua dan tengin ko i Hlutdaw pen tua bang a kalsuan toto hiam ci ma tua a tom in hong gen beng in ah, laibu ngam ciang bel a ti sei a ni a khan a hon tong suak in cin. Tua le nung in kong gen khin tam thei keng in ah, 19 kum in ah gun lut tawh nai lo ding ci. Muitawng vai, muitawng pha tawng maw. Ka ten ciang duh un ci pan ah hong dawng in ah, North Mining Company ten research pawl kum 2 sung nickel pen tan tua zah bang tan 400 val om ding khan ma ni ci. Ei ang in ah North Mining bel Sen company ci ngel ven. Letmat thu ding ciang a Sen pi thei lo in a kizat sa hi ci mai ven. Tua ciangin ah Hlutdaw kusale pa gen mah bangin ah Kawlgam ah resource sharing cih maw, i leisung sumpiangte hawmna ah upadi om nai lo i manin ah khangkikte i gam dingin ah kiciantha ding hi cih Pi Thong Suh Wunthi Thana pan hong zasak un cih tua hong gen. Tua mah a bang thum lai hiam cih leh, ni khat U Cin Khan Pau mah tawh kithei ve. Ya, ei mi, Mizote, Muko amte, Mawmi hau pawlkhat le Kawlte pawlkhat in ah gullu to ding dan amau na te na ve. Tua le ei dong i khong man lang lo hi na. Ne mi khan ngun ji, U Mang Hen ang thau khan khin hi hong ci deh. Aw hi maw ci le in. Va thu duh den koi a lai lau za man zai ding el ven. Amau bel Wunthi pan thu khin hi le no zong thu nu te ci dan ai tam maw. Eng ken bel a thu nuam lo hi nai lo. Ken Hlutdaw tawh bang tawh hong ten kai manin ah hi hong dawn kikna om masiah ut kei ung ci lian. Tua le kei tawh Pu Cin Khan Pau tawh Pu Kham Khan Thang tawh hong samin an sai lian mah khat an nek pe ve. Bang kamciam a ci leh, tu den man nong thusak den ua leh zingsang tungin teng tur hong puak den ding no teng thuma ding. Ci nong in Pu Cin Khan Thang tha ngah dua. Teng 300 tan hawm leng teng za bil u le karaoke khong, KTV khong paipai lo de cin ciam ni. Tua le man a kisan lo ciang ama ngaihsun a in cin maw. Palian na thutui hoih kei, sang lel leng mawtaw khat tek lei zo mah ding hong ci cin. Tuni zong tuma gengen lai hi. Sang lel leng a kumpi la bei lel a la kito lo dia in la sum ngah ding cin. Eng ken bel i deihsa mang ip lah lo. Kan tangthu om di mawkin i gam a thupi mahmah i gulu kito ding ci, en len mah thu dingin phal ding ci mawk bel minam bup le i gam bup i te khan kisuak ding cihna tawh tuni dong len mah ka thu lo pen a sum ka sa lo pen kisik tuan keng ci kei lungsim puak dan tua hong gen behbeh nawn hi. Tua in ah sanggam u le nau khangthakte in ah i phawk ding khat ah lai mah sim ding, kan ding, TV khawng en ding, Hluttaw channel khawng en kikkik ding ve. A om luai ven. Mi gen sawn peuh um mawk in. 914 lu meuh cih bang te hong sam luai ve. A 914 khawng gengen mawk in. Hih sang mawk leng. Dena ka gen sa e. Meiteite pen kho nambat nei linlian ahi ve. Ko pen hih Chin pi ne a ta in ta khat hi ung ci mawk leng en bang ci di, bang ci daw di a. Tua ei teng kitutu sang tua sia zaw lai de. Ei Tedim ci khawng, Guite ci khawng, Khuano khawng, Zo, Sizang ci khawng, buaibuaite thu khat hi. Meiteite tuam vilvel in, ta in ta khat in lut mawk leng bang ci nawn. A mi amau, a mi le na sim phai ven, hon khat hong kikhen le. A kah kumpi nong nial thei lo de ve, kho nambat nei ve. Cihte khawng tampi tak thu ngaihsut huai cih mah tawh. Tuang gen phapha hi na. A tawpna tu le takin ah, i gam ah pen ZCD in pen non-violent thagum hat suang lo ding. Ukthah pan Pu Cin Sian Thang gen e. Na long i ne ti sau lo pi thong sui lu chen e. Thagum hat suang lo ding. Lungtang tawh kilam pi thong sui u dung a cih tawntung mah bang a. I gam sungah thau hui thau tong buai ciangin ah gam mi kihen thei. Pitek putek numei naupang galtai. Lampi sia lampi kikhak van man khang kihen thei cih khong pen tampi tak makaite in ngaihsut ding kisam sa. Tua hi na, Hluttaw kahcil 16 kum pi thong su ni a kei phulkha khat. Ko nitak tua a pawi lah nai ci leng maw. Tua a ngengte khong in lam. Ta in ta teng lam e. Tua kum pen ei kiangah Tonzang te, Tonzang nih ne pan. Sorry, Thantlang pan hi ngel e. Hong lam ven. Tua le Myanmar Now a media te hong thei ciangah a man ciang. Angke pi thong su nih bang cin khansa hiam ci. Ka ngaihsut ciang pi thong su nih pen kum 70 val khin. Pi thong su nih kici napi in pi thong su piankhiatna pen lungthu khat mahmah kigen lo. Khat vei ciang ka ngaihsut ciang hih pi thong su nih cih pen i bawl pen ko ta in tate a dinga bang cia takhu taka hamsapi taka a kibawlsa lel in lam ngeingai in zin ci mulak in cih bel, line sa keng ci keng kai. Tua le a piazat ten bang lakhiam ci le. Ya Kawl kumpi um lai. Bayin nong a long phaya cian sit ta. Tua ciang bandula ci khong lak ke. Tua te bang ci khansa nem hong ci e. Ken khansa keng ci. Bang hang mong ci a. Ko tua le pi thong su om lo hi veng ko tua kisai kei. Hihte pawl pen a diakdiak in ah sanggam Kawl te kisai bekin ngaihsun in khansa thei keng ka ci le. Ho la hong ci bilbel ve. Tua dan in ah na dawng ngei veng in maw. Tua in mailam zong na ngaihsun gen ding tampi om. Leng khat vei ciang gen lo leng lawmten ZDF pan kua hiam thei kha nge. A kisai lopi Trump le Putin vai peuh gen, American vai peuh gen gen, hong kicim tak dei ciam maw. Min mun kai pa thu gen den ken kici kha le. Tua tam zong gen lo ding tua non thungin mailam ah ka phul khak uh, ka tuah khak uh tampi tak om. Tua le a nungah kong vaikhak na bang. Tu laitakin ah Zomi National Party a ci khat mah pongten kici vet maw. Kua teng hiam thei kha min hong suak nai ken zong ngah nai kei ve. Khat ven vum nang in ah lawm aw na lawm teng taisan mang hi lo maw hong ci. Sia nang lung hi mawk kei uh. Ko Jesu in taisan lo. Ci giak phot veng in maw. Ba ci kan ci ne. A phot ci la Reverend thum in thu ngen ngiat. Ki a Lai Siangtho kibulphuh. Tuni dong mah hong kalsuanpih kum 37 lut ta. A lamdang in kum 37 sungah a bei khin sang kici ZNC pen Kawlgam bup ah galkap kumpite non, galkap kumpite suankhia ding kithok hi. NLD tawh, ei tawh, ALD tawh, SNLD tawh, Mon tawh, Tan Swe Tung laikhia ding ah CRPP Hluttaw Kusapi Committee kiphuankhia zo. Tua ciang tua hun thak leuleu ah Tainta party teng kigawm in ah UNS sunga teng in ah PRCF cin Federal Pawsawngyi Committee kiphuan in ei zong kihel tun leitung in thei. ASEAN nangawn ciang tung ta kalsaupi kitung. Hih pen ei hang hi lo. Jesu liansakin Lai Siangtho i bulphuh man Pasian in ah a hun zui-in hong taisan lo in ah hong ompih hi cih pen kei upna hi guai tua. Tua mah bangin tun zong i gam pen a cini tampi tak kilamdang no hong za khin nu cin. Zan deuh lamdang ka sak khat ah NLD pana Bahu Committee un U Hanta Min in ah Thai gam pan thudotna khat dawng le. Amah pen a pua om den in kum 5 cingta ci leng gen ngei lo tu ang gen lamdang ka sak. CRPH, NUG, PDF pen NLD CC in theihpih lo ko kisai kei ci ngeu mawk ven. Hih pen bang a deih nai mawk diam ci ven a. A yang kei ngaihsutna ka mang tawh kituak sai. Mang thung gen leng hai vai pen ci. 2003 kum ka mang in ah Zangkong ah ka neu lai ka sang kahna Saint Paul bu tawh thong chauh ah Holanda ka pai leh nupi nu tawh kituak vat e. Tua leh amah ba lo in sak ba se nong kawm le ka ci. Dalan lo ve si do da ve ci mawk in. A tua bangin hi a teng thau khan gen la hi galkap kumpi kikupna kah mawk le bel tua hun khat bel dalan a ciamteh mah dei ve maw ci ka lungsim a om in ah. Hih Hanta Min thugenna tawh kisai nainganzi lampi bel tampi tak a piang lem kha tam. Tua hi kei leh tua kiho nadingah nupi nu thukim a hong kah dei tam. Tua hi ciang ama gen ding tang pen tua pan na gen khoi tam. Amah hong suak ta leh ten thau den dong hi pen bang ci na sa hiam ci leh kei pen le zong hi a ku lo. Phim tawng, phim bil tawng khat zong nei keng a ci tawntung khat hi. Kei gen ding tang U Hanta Min gen khin ing ci ziau kei ve. Tua leh mah peng ding e. A yang ngaihsut ding khat ah Kawlte pen ei bang lo leuleu hi. A diandian mah bang ua khangluiten Kawl a Zolam kop cina. Kawlte sung zong tua Kawlte sung Kawlgam bup a ci ni. Gam thu taktak a makai thei ding amah bek om mawk hi. Nupi nu thuap ding om zo nai lo. Tua cianga hon khat in ah hi ei ci ngeingai dingin 65%, 70% bangin thau khan mawk ding hi. Tua lamdan dan. A yang tua naupang thautawite hon khat bel lungkim kei ven cin maw, gamdang a omte zong lungkim kei ven cin. Buaina pi khat om thei ding cih mailam a kalsuan zai ding kei muhna le Pasian hilh khawhna hi. A nung pen ah kong vaikhak nop lai ah tu laitakin ah Tedim gam ah mipi pen Tedim teng ding ci den kei pong ei ven a kuakua in ah kisan kei uh. Thau vui thau tang khawm khin, sum dong khin cih kong gen ngeingai. Tun den in ah Sia Zam gen ven. Galkapte kah to tai ngen ciang kikap kap cih kong gen ta bel thu khat. Tua zong kikhel vat in kol keng in ah. Kei upna lian a maw. Extreme luan hong sak uh leng maisak un la. Tutak Zomite in i patauhna khempeuh, i khuaitu i kep theih nading khempeuh SS in hong kem zo kenteh, kuamah thautawi in hong zo kenteh. Jesu Topa, Kha Siangtho Pasian bekin hong dal zo ding cih kei upna hi. Bang hang tua um ngam ka hiam cih leh, Khasan Topa, Khup Topa ten gupna thu hong puak ciangin ah Khalkha tung masa. Hiang khaici pen Khalkha po lo mawk hi. Tedim gam pan Zomite omna pan po khia. Tua panin ah a dang ah tua gupna thu kitangko khia. Tua manin ah a nungta i biak Pasian in ah khaici pona, Zomite tenna, Tedim gam, Tonzang gam hong kem hong dal ding, tua ni ciang hong sawmsawm ten zong, aw, hih gupna thu khaici pona, a nungta Pasian in kem ei dal ei ci-in Pasian minthanna khat hong piang veve ding hi ci. Kei upna le ka thungetna hi. Huai lungdam ei, tua teng ci ni maw. Hello. Hello, hello, lungdam ei, lungdam ei, guai zak nop mahmah ei. Pu Kam Lian thugente kician mahmah ei, a ning a tawng in ah. Tulaitakin ah i Zogam dinmun hi ta leh, Kawlgam dinmun hi ta leh, tuni ciang dong nasepna ZCD kalsuanna a ning a tawng in ah a tuahkhak thute uh hi ta leh, a nasepna tungtawn in ah Pasian in a kalsuanpihna, Pasian a tonpihnate zakim i hih manin, Zomite i mailam ding lametna le i mailam ding i kalsuannate pen lungkia het lo in ah, tuni a hong makaih i minam makaipite kalsuanpih i Topa mah liansak ding, i Topa mah bulphuh ding hi hang cih pen tuni in a thakin ah i neih ding mah kisam pen hi. Mihingte deihna, mihingte ut bangin ah leitung a kikhel ziauziau hi lo zaw in, a bawlpa Pasian deihna bangin ah tuni in ah a hong makaih dingin ah a nungta Pasian pen liansak ni a cih pen ken tha na ngah mahmah ing. Tua ciang dotna khat, mipite in zong thei nuam dan hi in ah, Pu Kam Lian tua dotna khat, galkap in ah, galkapte in ah election hong bawl kik diam, tua dotna khat hi e. Nang muhna. Pen le January kha sungah man ding hi ci gen den maw. Tua ciangin bang hia, online pan me piak dan ci kong gen ven. Amau ngimna hi phot ve maw. Ei ang mihingte gen hi ven, tangtung sak Pasian ci ven hi. Tua Pasian thukimpihna piang thei cin maw. Ei ang a sin khamuai khat ah, tua Chin Pyithit Party in matpong ven ngak ci bang khat maw. Pu No Than Kap ka dot le nang na kihel hiam ka ci. Koi ci kihel mawk ding. UC te upadi ah party khat in myone nga ci ven. Ka Falam nung an om nawn lo pi koi ci party sai bua suang lo ding. Hong ci khat bangin ah, ei zong lawmte tenten Tedim lo nga i ten ding lo mawk ci le, commission te mu tawh kitawng mawk diam. Tua thu khat. Tua ciangin ah wifi lai khawng, internet lai ngah zo lai ciangah online pana me pia ding ci zong bel pai in uh khat. Ei amau tangthu lo en mawk in, 52 pan 53 kikal pen parliament hun in ah, tua dan mah, tua lai in ah Bakapa communist te hat lo ciangin ah, tua mungzaw kim bang kiteh lam vet lo vai ve. Ngia tua buaibuai na teng khawng teng mai e. Takai tai teng. Tua June kha kitel 52 kong ma. 53 March kha ciang man pan ci mawk ai. Kum khat. Kon maw. Tua dan in tua leng bel a hih theihna tengah hih hih le bel piang ve. Tua ciang constitution ah me pia thei tua zah sung pan tua dan a piak kei leh ci om lo mawk in. Me pia kei tek leng sawm in pia le zong a ngah didi mawk ei a party. Tua khat bel piang thei. Ahi hang tua i gambuaina pen kitel in phisin zo kei teh cin kei bang um in. Bang hiam cih leh gambo a thau tawi 800 val um. Chin State pah phot a 15 bang um cih mawk pen. Koi ci phisin ni. Tua van gikpi khat ngah mah leng zong tua khang mahmah dih ve. Cih te pua lo. Tua ciang thu khat leuleu a, tu laitakin ah i lawm matpung teng ngah party pawlkhat phung pan kichengchauh den. A phung set kik lai len lo kei un. Kitelna lut ua le ko tavuan la keng cih pian vive ang kithawm vau kei si ve. Kei a te bel matpung teng ngah nai kei ven kul thawm vau diam thei khang. Zong om thei om lo thei maw. Tua in a muan hoih lo. Kitelna lut ni ci mah leng Tedim gam a nung hoih tak kivak ngam lo le ve. Mi kim in thau tawi kei ve naupang mel maw nang. Thu nong kigen, zum nong kigen zo lo dih ve. I zum nading ten a inn uh phal lo ding hal dih ve. Ci te khong tawh ka tuat ciang bel a sawm bel sawm phot in cin a hiang bel a hi theih nading khat ah Mandalay, Takai Tai kiu khat, Naypyidaw, Irrawaddy, Sianpi Tawngpai, Muanpi ne khong bel piang thei. Tua khat om thei ve maw. Tua ciangin amau galkap 25% tawh gawm leh Hlutdaw kusale a kiciangtan zah cing le bel Hlutdaw sam thei ve maw. Tua khat bel om thei ve. Tua ciangin ah ken bel ei pen kitelna lut lo ding cih pen ei tua ei kipawlna, taintate kipawlna PRCF in ah hih 1800 nuai ah party thawng lo ding, kitelna lut lo ding cih thukimna nei mawk hi ciang a, ei zong palsat lo kim tenten khong hi. Tua leh ziam ti le 10 kum lai zong boycott ni cin kilut lo le, NLD le ei, tainta party li kilut lo le, party matpung ten nei, a nei lo ten ten lo, telna lut lo. Ei ang Pu Teng Sing ka, ei ang amau upmawh zah bang hudut sam lo ei ven. Kihelna bang hon khat a maw. I amau galkap ciang amau Mipil tampi tak nei ven ngaihsunsun sam lo dia ken cin. Yang ki-upna lian a bel kiteelna in ah i gam kilamdangsak zo lo ding hi. Amau a dingin suahtak ding lampi zong i khol lo kha ding hi ci. Kei upna hi tua hi uai. Ok, tua hi leh kiteelna bang a zenzen in ah, ahi ciang khat bang amau galkap kumpi bang lawhcinna ong nei leh a nang a bang dan in ah a mailam ding dan muhna mu a cih, tua nang muhna khong a zenzen amau i ngaihsutna bang lawhcing lo dia zong ai, a lawhcin lohna zah bang in ah a hi zo bang hi leh maw taw bang dan in ong pai diam cih khong nang i muhna ngaihsutna khong om na. Kei tuatna mong maw ka mong. USDP pen amau kumpi party ci mai ni. Tua ten bel tampi tak ngah mai dei ve. Ei tengin boycott ding, me zong pai lo ding, me khe lo ding ci khom leng. Amau khat le nih a kah leng tuate me kisim ding mawkin amau man le kha thei ve maw. Yang kua kua ne thang. Hih 2008 a kipuah kei le bel i gamah i gengen federal khi khong democracy khong pen kigalbuh kha dih kei. Tuni dong om lo. Khat vek kha gen e. I gam bang pi thong suh Myanmar naingan daw ci kankan pi thong suh hi kei lo hi ve. Tua dong tung zo tuan lo ding. Pen lung khoi gen gen ang a pen lung lungsim i neih kei lo pi. Ei a kipan a Kawl a Zo in hong nei lo piang tua. Tua in ah i lamzang phol kei teh cih kei tuatna dan hi. Ei ang in ah uteng Daniel ka sim leh Nebuchadnezzar in ah Pasian in a deih mite kumpi pia hi ci. A kisap lo naupang khat nangawn kumpi in koih thei ci. Hih kumpi za tawh kisai bel leitung leinuai ni khak si kumpi tokhom pen a control Jesu Pasian ahih man Topa Jesu zia lo tawh pai zo tuan kei teh cih kei upna. Tua ciang amau lamet hi Mandalay Sagaing cih pen Naypyidaw pen a muan mahmah ve. Population pen tan 20 bang om ci, me khe thei bang za pha tam thei khang hi. Ei ang Panglui te pau le zinleng bawl maw, dawi bawl maw, kau bawl maw thei lo. Mawh lo pia zinling. Tuni dong in kilam zo lo. Mi pen inn ah zong om ngam lo. Lam kiang a lum. Kumpi nasemte zong bukna zong. Tuteng mang guah a zu. A nuai sang lo te tu in tum ci khong in. Tua ten zong me khiat ding bel lo bulbul kei thei te maw cina. Amau mawh sang tua zinling in ah tampi tak amau ngaihsutna kihelsak ding a um kai ve. Tua dan in. Pasian zia lo piang kei teh. Ci a um tel ta hi ngai kia. Lungdam ei leh. Hih lai-ah comment khat ah Khai Boih in ah Pu Lian aw, mipi tampi theih dingin minam party a thupitna Zomi tampi tel ding hong gen ciatciat kik mai ve. NLD party le USDP party tawh a kilamdan zia le Hlutdaw pan kilamdan zia ZCD ten bangmah sem sep nei lo hi. A piakhate party mah pawl leng a cicite tel dingin ci-in ah, den in ah Pu Kam Lian in ah ei Zogam ah a nasepte mute amau i te sep amaute i tungtawn pan a a pai ZCD in ah a nasepte kimu maw? Hih takah comment na man tuang ci-in ah, hia ama i genna tungtawn in ah nung in ah zong nungkal in ah zong khatvei kician in ah aman hong gen khin ahih takteh ZCD in ah zum tungtawn a mate a na phutna tungtawn a Zogam hi ta leh khua tuamtuam hi ta leh amau i ngahna zui in ah budget hong kia sang hi ta leh a tuamtuam ah a nasepnate Pu Kam Lian in hong gen maw? Tua tawh kisai bel zan lam in hong gen ngei bangin ah hih a pua pan ngaihsun leng bel party lian bel huai bilbel mai maw? Hamphatna deih ta ding maw? A yang etteh ding khat ah 10 kum pan 15 pen gambup ah USDP in kumpi sem thu nei. Tuat leu cin ngaihsun kik leu a Chin State panin ah USDP MP ten bangtak hong sem khia zo a, bangtak phut a, om zo tuan lo pi bel hang. A yang a pi mah sung om ven cin ei kiang a bangmah om tuan lo hi. Gamdang nangawn Chin Pyine pan USDP hun lai in gamdang lila hi tua ko dan a a paisak zong om mel lo hi lai. Tua pen a kilamdanna maw. Tuna Hlutdaw tun lian ciang khat vek ka gen mah. Hlutdaw sungah mi khon dong ding, thu kamkum ding ci le lai ten khol ta kai ve maw. A yang party liante ci thei ni. NLD le Cian Khai bang party lianpi. Amau MP khatin a dot ding thute, a kup ding thute pen amah Amyotha Hlutdaw, Pyithu Hlutdaw ah MP teng a control ding nih ta kiseu ahi ve. Tuate tung lai ten masa. Tuate Hlutdaw ka thah pa tawh kamkum in genhuai a sakte phal, genhuai a sak lohte phal lo. A diakdiakin ah taintate vai, a cikhan upadi vai bang lung uh a gensak lo ve, phal lo. A kilamdanna tua. Tu nei pen hong kham ding lo. Hong kham nang la thum lo. Koi hiam cih leh telcing hong ciapteh uh MP khat i mawk i cianga nang gen kei uh cih lam thei lo kigen. Ei gam vai gen thei, i minam vai gen thei. Nina ka 914 khong minam 13 vai khong kigen thei. Tampi tak kigen thei. Tua leh i sang na hona Zolai tan i zeng bek sin, tungsiah sinsak lo ci khong. Tua ciangin ah na ta la sang khong ah bang e Kawlte tungsiah sit pia ming la zingsang sim a lot mah sak mawk e. Ci tak hoih lo. Ci khong en gen thei ve maw. Nial thei. Tua ciang mipi sandam lopi na ei kiang bang thuam bum ah si ting lam mawtaw teng chaw, leisan nawnsak, mipi nawnsak cih tak hong maw. Amau biakna bang thileng Tedim gam ah 1% zong pha lo hi ve. A bia ding zong kei lopi cih tak hong maw. En gen ngam hi ve. Cih tak pawl kilamdang e. Hangsan lua kisan ngal huang i bang ta zong a party bulten phal kei la kigen thei tuan lo hi. Tua pen ko i practical a ka phul khak uh, ka mu, ka zak uh, ka tel uh hi tua. A kilamdanna maw. Tua ciangin ah i thei leh Tedim Tonzang gam bang ZCD party in a hul sinsen ngah leh deidan nam thei lo. Mipite MP a cing khat in ah ei MP dinmun pan sep theihna, bawl theihna, gen theihna nei ciangah tampi tak tua sang a gen thei lai hi. Tua pen a kilamdanna tua thei huai in. Tua ciang pawlkhat in thei gegu a thei lo kinei zong hin cin maw. Khat bia ka gen bele Tedim gam, Tonzang gam, lampi khawng, lei khawng, sang khawng, zato khawng. Hi ei minam party MP te phul vive ve. Dit ka gen ding mangngilh in ah. Tonzang ah Pi Ngai Wan Ji, Doctor Miu Teng Ji a pai lai in ah Pu Kham Khang Thang in hong dawn ci le. Tonzang sang tua tawlpi a kong sing in a lui ngem ngam e. Wan Ji aw, hih sang en lui mahmah ta hi. Hong phuahphatsak le cin cin. Tua leh Hlutdaw lai hong ten ken, hong ten leng pe lo ding. A ngain kituah ding ci bilbel longin kum khat mana tua Tonzang a sangin bang kilam pah nong ai ci khong hi na. Tua ciang amau party om leng kigen ngam lo Kawlte pen. Uliante ma a gen kan kan a muh lohna gen a muhna bang a ai bit de bang kei mawk hi lamdang. Ei bel a hiam a piliam thei khong gen lele ana lo. Cita pawl kipau giapgiap lele. Ka gen lele. 16 kum Pi Thawng Su ni a, ai 96 kum Pi Thawng Su ni a NLD huang sungah pai ci le. Ko tainda teng i pai le. Kawlte a tainda i la bi ci ngen a tut pha ngon ni a. Tua nupinu ding se suk. Ken amah ci mong pong veng ina. I ute ko le ciang. Bang tainda ci tuam ne uh hiam. Tua le no Kawlte pen bang mawk ding ne ua ka ci. Ena tua lo sinsa bu kong ne no cik ciam ne ma. Tua hong a gen ngam ding lo ma. Khat vei ciang a hai vai dan. A CCPP khong ten maw. A gen ngam lo pe eng cial in gen sak hi. Ten ana lo gen lele. Cita khong am hi. Tua den ka gen ding khat mangngilh in a. Tua 16 kum. Tua kikah ci ni maw. Taine pine a suya a poi pen. A tawon la pen Wun Thing in tua nei le Wun Thing tawon pe. A ni a kha lot ngah lian keng ina. Cingai Mang le pasal Pu Hong Mang ne dong le cin a Mang Then Cin. Amau Pu Cin Sian Thang khan a hawh lai tak. Tua le Wun Thing ina. Pu Cin Sian Thang hong pai nuam ing ci. Hong pai in ci. Tua le pai. Tua le numangte nupa ciah sawm. Okta pan tu le vo. Tu sim om ken cei ci. Tua le Win Htun in ah, tua le Chin Pyine wungyichok ding kua hoih sa na hiam a cih le man, Lian Luai bel ama i chamber student hi ngei ciangah a theih pen tua suak ve maw. Qualify hi, ba zu ta hi ci. Ko party pan, pyine pan telcing nih om, khat pen buai ngah, khat pen buai ngah lo ci theng gen e. Tua pen a min dongin ciamteh. Tua le nitak lam ciang a inn khan ko kinai hawh zel ci le, khat ciang man huai peuh gamdang huai nen samsak thei e. Ni nei cin dawn zel. Tua le tua suna ka pai a, na ukatha pan ah hong gen hi, Pau Lun Min Thang a ci, ken zong thei ngei keng in bangci dan hiam, ama in background ci. Ama pen a pa ze sungah sem ngei, pension ngah, minsiat nei lo. Ama zong mi zu ta, a mel zong hoih tangval a hi. Ka ci, aw, hi maw, khat vei zong mu ngei lo nga tuang dong hi nge ci. A tua kom gal a bang om hiam cih leh, thu na ging khin e. Chin Pyine wungyichok ding pen Pu Zo Bawi kilamen hi tua kai ve. Tua le kong lut in ah, aman speaker hong in na pau ken ci a, ko pau lo, mau kio. Pu Zo Bawi zin ah, ko ka pasal Pu Zo Bawi wungyichok hi ding ci hi thei lo ding maw ci a ke. Tua le Win Htun in zu ta ka sa, kuan hong gen hiam? Ko la gen lo, no ki-um maw hi uh teh. Kigen ngei kei. Tua Hluttaw ukatha kipiak ding zong pen a pil a siam hi lo. Chin Pyine pan NLD pan a cheng pia hong tung masa pen ahih mana tua hehpihna tawh kipia hi cin daw ngai ve. Amau zong pasalte wungyi ding mah na ut kei sam ding. Tua le tua sawng man zong Kung Dawp in Pu Lian Luai zong Naypyidaw hong pai in ah, amah wungyi nai lo ci le, tua Falamte Doctor Vela kiang a tung. Tua ni khat Doctor Vela pen Hluttaw kah dih ta. Pu Lian Luai pen inn khan nusia. Ina yang a tawh pen a khan tawh ap lo mawk in amah Hluttaw kah ding. Tua ciangah amah zong om nading om lo in Pu Kham Khan Thang khan ah sun thapai nga kai Hluttaw kah man mah, sorry, wungyi suak man. Khat vei leuleu tua 19 kum kim ahi cin Pu Lian Luai zin in ah Naypyidaw Chin Pyine MP ding khem dok a nung nekpih nung e. Tua e veu sa nuam kisa. Tua Pi Cing Ngai Mang pasal Pu Hong Mang in ah, wungyichok kong gen nong phat om ci. Gen o, gen o ci nong ve. Nang pen Naypyidaw nong pai sim in ah Pu Cin Sian Thang ka daw den in, ko maitang a gen in nang wungyichok ding ci a hong gen hi lo hiam? Tua lungdamna thei kei ta ci dih mawk in, wungyichok pang mai mial kei. Tua ciangah a khan a mu pan kilawm sa lo in phiat kik sa kei maw. Ci bang dan om in ah, khat vei ciang ei mi hong min kideih hi. Khat vei tua no America tung ei lam pan a mipil mihau khat ci bo. Pau Lun wungyichok, sorry, wungyi ngana zong kei man su ci ka gen hi ci mawkmawk hi. Ci bang a kideih hi bo. Tua gen pa zong su ci zong thei ngei kei lan te mu ngei ken te. Denen ka ci Wun Thang in zong Pau Lun Min Thang su na belu le, nau khan belu le, thang dong ci le. Amah nangawn Pu Pau Lun mu ngei lo e, thei ngei lo e. Ci mawk in wungyi ngah ciang kei gen hi a ci ngam bang om hi ve, a ngoi zong min deih mahmah sam hi ve maw. Ci tak hong minam sungah tampi om. Ei ang bang bai zong in ah, ni ang in Pu Mang Tum in gen thei ci. Kawl a tuam, Zo a tuam. Hi Kawlte khut tung lum le bang ut lo cin. Amah CNO party hong tentan. Pahsa bala ut lo ci ve maw. Ina, a hihna ciang khat zong ne. Amau na tel khin na pul kha khin maw. Tua na minam party kankan bangmah septhem tuan lo. I gen na phang i tungsiah i party ten phal lo hong khaktan thei. Khaktan thei, khaktan hi lai lo. Khaktan thei lo. Khaktan ci en thei tel i ciang na tua. Hong gen ing na minam party din kankan om lo hi ci tua. Hong gen phapha na ngi guai. Lungdam ei le Pu Kam Lian, thu tampi tak za beh hang ei, thu manpha tampi tak za beh hang ei. Zogam sungah ZCD nasepnate comment tung pan ahi zongin, tuni-a ZPCC live hong ente, ia ZPCC live panin ah, fundraising committee ten ah kal simin ah ni 4 ni, ni 5 ni live khah dingin ah i ticket zuakte hi ta leh, ZNV khop member hi ta leh, YouTube panin ah zong a ente subscribe hong piaksakte ahi zongin a tawntung in ah i Zomi Movement tuni in ah gam kikhel nadingin ah i pil i siamnate, i thatangte zong i piakna om ding, i sum i pai piakna om ding ahi zongin a khel ding, a tangtungsak ding Pasian ahih manin tuni a i Pu Kam Lian bulphuh mah bangin ah i thungetnate zong khangkhan in ah i maban ah khawl lo in ah Zogam a kilam nadingin ah Zogam kumpi Zomite tualsuak thuneihna i neih semsem, i ngah baih semsem nadingin tuni in ah leitung bup ah om Zomi khempeuh, u le nau khempeuh kalsuanin Zogam sungah ukna daihnate om theih nadingin ah tuni in ah ZPCC, ZRA EC ahi zongin minam makaite, ZCD te ahi zongin a bei ngei lo ding i minam makaipite kalsuannate tuni in ah a guipi kizom toto ahih manin Topa in hong lawhcingsak ding hi cih i upna le i lametna ahih manin tuni in ah hih lai mun ah hong en khempeuh in ah a thakin ah thasan in mapang khawm dih hiang, kipumkhat dih hiang, Zogam a ding, Zomi a ding thasan khawm ni. Ticket te zong leisak un lai, ticket te zong kihong dekdek ding ahih takteh i minam a ding, Zomi Movement, minam a it, minam a gen siasia cih bang hi lo zaw in ah i mipi sapihte, i makaite hi ta leh, i gam sungah haksatnate hi ta leh a gengente pen a peng hi tuan lo a, a gengente mah in ah panpih in ah thaisan khop ding pen tuni in a thakin ah kihanthawn hi hang. Topa in ah thupha hong pia hen la, maikal ah ni li ni, ni nga ni ah kimu kik ni. Pasian thupha hong pia leh i fundraising live pen Topa in ah nitak 200 val hong zomsak in, Zogam tutung Zomi Movement, Zomite minam kician i hihna zong Zomi sungah kitel beh semsem, Zomite pen gamdang i tun ciang in ah i minam hihna hi ta leh, i ngeina hi ta leh zong a kithei lo phial zah dong in ah a kiom hi a. Tua ahih manin tuni in hih lai mun ah Zomi Movement, Zomite minam kician, mi picing, mi thupi, mi pil, mi siam, mi citakte i hihna tuni in ah i makaite in ah a nasepna tungtawn in ah thu tampi tak hong phawksak ahih manin tuni in i kalsuanna i mabante khempeuh a zom ding, a nungzui ding, a thasan dingte i hih manin Topa in i omna ciat ah thupha hong pia hen. Zogam lam zingpha sunpha ci ni in ah nitumna lam ahih leh tuni pen ni nga ni nitak zanpha ci ni in ah Topa in ah maikal ah hong kimusak kik hen uh. Gam le minam a ding in ah mapang khawm ni ei. Tua ciang den a Pu Thawng Zam i a gen mate, ZCD nasepna laibute zong Pu Kam Lian a zong a kihawm ding hi ta tak ciangin a huh nuam, a panpih nuam om le zong tuni in ah hih lai mun ah makaite tu dimdem ahih manin ah comment ah ahi zongin, phone number ahi zongin, piakkhiatna ahi zongin, panpihna ahi zongin, 10, 20 ahi zongin, laibu na deih le zong na khamna ahi zongin ah kipanpih thei hi cih pen khatvei kizasak kik hang ei. Topa in ah maikal ah thuthak, thumanpha, good news hong zasak ding ahih manin tuni pen i makaite in ah good news tuamtuam, thuthak tuamtuam hong zaksak mah bangin ah maikal ah thuthak tuamtuam za beh ding i hih manin kimu kik baih ni cih a kizasak hi hang ei. Topa in thupha hong pia hen uh. I omna ciat ah sepna bawlna lawhcin daupaina hong pia hen uh le. Ci ni ei le, tua lo tun hun khakna, Pu Kam Lian mah in minam a ding thupha piakna hong neihsak ve maw le. Na khol ka thungen man kong gen nop pa ta. Aw. Tua Chin State pan maw, nainganzi semte sung pan ZNC, ZC te thuak zah thuak kong lo ve. Pu Cin Sian Thang bang kum 12 vei a kiman ahi ve, detain maw. Pit dan ciah lo hiang kem den. Tua ciangin tapa Kam Lo Khupte, Kap Hun Khualte, ko tang thung a kia. Tua diangdiangte hon khat, mi khat zong thusit thuak ngei lo piu. Tua pen, tua khitui naptui tawh a kituk hai ci na. Pasian nusia lo ding ci pen kei upna tel kal hi bua. Tua na si up ngiat un la. Tua ciang, amen. Jesu Topa le Kha Siangtho Pasian lo ngan khel zo lo ding ci kei upna. Tua pen na bulphuh tek leu cin. Amen. Tuak ding, Pasian bulphuh ding, thu ngen ding. Tua ciang Kha Siangtho mah lai tua tak i gam ah buai zawh nungsang sang kikah lo mawk in ah. Sum neiten Kawlpi, Mandalay, Zangkok kahsak mi mah. Tua bang kah pen 1% zong hi zo lo ai pen. A tamzaw 99% ci ni. A diakdiak in ah i primary mula tan zo lai teng pen a khasiat hoih. Lai zong sim thei nawn kei ung ci mawk hi ve. Tua in ah hih naupangte mailam ding pen thu nang nget mahmah kul ding. I gam hoih le zong a tuam vilvel a, a tong lung khat sinsak kul phial. Tua ciang thei leh gamdang pan sum nei tena i gam tawng hon daih ciang i sang kihonna mahmah lo, biakna nangawn a kibawl zawh lohna khuate ah Pasian thu ahi zongin i laite hoih taka a hilh thei ding, a hilh zo ding sum tua cial a i sep kul ding maban zong a nei hiak ci mataw tua hong vaikhak khak kha ngen thu ngen hi. Vanglian ka Pasian, nangma hoihna hangin tuni-in ah ZPCC Zoom ah tu-in ka beisa thute gen theihna hun pha nong piak manin lungdam ko ing. Hih ka thugenna la genna in huih lak a mang kei ta hen. Kha Siangtho in nong ompih manin ah ka minamte kipumkhatna, minam itna, gam itna, ka mabante zop theihna khangthakte tungah a kituh khaici in posak ta in. Tua khit ciang ka gam ka deuh Topa'n kepsak ta in. Kumpite kepna cing zo tuan kei, kuamah kuamah ka gam hong dal zo lo ding. Keiman nangma tung kong nget tawntung. Khasan Topa, Khup Topate khaici, Khalkha tun hang, Tedim gam Zomite sung pan hih khaici hong pokhia in ah mundang ah hih gupna thu kitangko khia kik ahih man tua thu nong khual man ka gam ka dei a susia ding, a hal ding, a nawngkaisak ding khempeuh pan ka gam pan Topa'n hong hepkhiatsak, hong dalsak ta. Ka mainam ngaihsutnate uh nangma Kha Siangtho tha tawh kalsuan. Lungdam kong Jesu min suang ngenin hong ngak ung Topa kong biak kong pai ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei Pu Kam Lian, mailamah zong na kiging toto thumanpha hong gen dingin ah Topa'n cidamna khansauna hong pia hen aw. Lungdam ei leh Zomite sun pha, zing pha, zan pha ci ni, kimu kik ni, takkhe Zogam, Zogam.